amene anagwiririra ana awiri wa zaka 9 komanso ndi wa zaka 15. Chigamulo chinali lero ndetu kufuna timve ndithu kuti chigamulo chimenechi chayenda bwanji. Mukudziwa inu nkhani zogwiririra zili ponseponse, ana akugwiriridwa pafupifupi tsiku ndila lilonse tikumakamba nkhani yoti ana agwiriridwa. Tinazo chidwi kwambiri zimene timve kuti chigamulo chomalandira ndi chotani komanso zimachitika bwanji zimenezi. Dzina langa ndi Abel Zulanga, takhalani pomwepo. Ine ndine Superintendent Prescott Zuze Mwayulipo, ndine Regional Prosecutions Officer kuno ku South. Chabwino, timadziwa kuti mlandu wa Amos Kumbani ogwiririra chiweruzo chinali lero lino ngati prosecutor timafuna titadziwa kuti mlandu wayenda bwanji. Mlandu umenewu ndingafuna kuti zonali wachitika lero li kana kuti chigamulo chachitika lero li. Ndingafuna kuzemotere unena kuti ndithu munthu amene iyo Amos Kumbani amene ali woyimbidwa mlandu atapezeka olakwa akapezeka kuti ampasa zilango chifukwa chakuti odandaula tikanoti ndi anthu awiri, ana awiri, tsikana mmodzi wa zaka 9 wina wa zaka 15. Nkhani zake ndizonena kuti zibambo ameneyi amayimidwa mlandu woti anagwiririra kapena kuti defilement, anapanga defile wa ana amene ali azaka zosakwanira amene zochepera 16. Tikufuna timvese kuti mwina kugwiririra kumene kumachitika motani. Timamvesedwa kuti ana amene ndi abanja limodzi. Yes. Ndiye timafuna mutitsimikize penepo kuti ndi abanja limodzi komanso zimachitika motani. Siko kwambiri. Ana amene ndizonadi anali abanja limodzi koma amakhala nyumbamo ngati ma step daughter, right? Chifukwa kuti mayiwa anabereka nawo ndi bambo ena. Kotero kuti anawa amabwera nyumbamo kuzagwa amayi wamukoma kwatidwa ndi bambowa. It's like mayi wamubwera nyumbamo ali ndi ana kale. Mwana mmodzi wa zaka 9 wina wa zaka 15. So anawa wale bambo anali ngati ma step daughter. Kapena kuti anawo abeza. Kugwirira kumene kumachitika motani, kafukufuku wanu munazama motani kuti mudziwe kuti ana onsewa amagwiririra. Siko kwambiri. Chimene chinachitika nchonena kuti kafukufuku anachitika kunena kuti tizindikire kuti chinthu zimachitika motani, chifukwa kuti anzathu akubanga polisi analandira ripoti kunena kuti kwachitika mchitidwe ogonana ndi ana, ndiye kafukufuku anayamba kuchitika. So kafukufuku atachitika kunapeza kuti ndizoonali kunena kuti akulu amenewa Amos Kumbani amagona ndi ana osakwanira zaka below 16 years. Chimene chimachitika nchakuti menda kuozera kuti anawa analopeza ma step daughter. Ndiye bamboyi anatengera pa advantage kunena kuti nakasi ndi asi ana ake. Ndiye chimene amapanga ndino kuti anaja amauza not no, I think papa ndakambira ndi mai anu kunena kuti tifuna tikhumire business. Zibamboyi amapanga business yogulisa mabattery phone. Kotero kuti amanama kunena kuti amana miza nawa kuti ndakambira ndi mai anu kuti tikozomagona nanu. Tone kuti business ikhali kupita patsogolo. Ndiye izizo ndikana kuti oyimbira mlandu uyu anakwatira mayiwa mu chaka cha 2018 pamene ankapeza ndi ana awiri amene amabwera na mayiwa. Ndiye bamboyi wakhala kupanga zimene zozo kuchokera mu chaka cha 2018 mpaka na chaka cha 2020. Kotero kuti anawa chimene chinawulisa kwambiri chonena kuti mu August 2020 chaka chomwe chomwe pamene bambowa anagwirizana ndi mayiwa kunena kuti tinyamuke pano patadzikira ku Mozambique chifukwa kunoko business sikudani sikuyenda kuti anawa akhala kugona nawo kuyambira mu 2018 mpaka na 2020. Mu 2020 August pamene amanyamuka ndi kamwana ka 9 years kuti nako ku Mozambique kujaku akhala nako mu August mpaka na November. Ndiye kuti kamwana kakang'onoka kamadwala chifukwa chakudwala kuna zinapangisa mayiwa kubayikira kuti kuchitika ndi chani. Nkuti kamwana ka 15 years kacha kanatsala kana kupita kumudzi kumulanje kwakhala ndi aziko kwake. Ndiye chimene chachitika nchonena kuti ali ku Mozambique kuja chifukwa chakudwala kwa mwanayo mayi ake anamfunsa mwapadera kuti kuchitika ndi chani. Mfuti muzokhala bwanji ndiye mwana chamadanda kuti mimba muzomakanga ABCD kumafuna kuza madanda ambiri mbiri acha. Ndiye mayi acha anakhuzidwa kuti ngazili choncho ndiye kuti ndikutumize mwana. Chifukwa kunoko ndi dziko la chilendo ku Mozambique. Singati kukwanisa kupeza mankhwala imene zimakhalira kwathu kumalawi. Ndiye anagwirizana mayi acha anayimbira abuwa awo
akulu amene timati mayi ane Gadeza amene wamakhala ku Bangwe kwazo kuti ndikumtumiza mwana kuchula dzina lake ndo ndikumtumiza mwanayo kuti mumuthandize kuti anaye kuchipatala. Anali asanaulule ku Mozambique mwanayo anaulula ku Mozambique kunya kuti bambowa akhala kugona nane kuyambira tili ku Malawi kwauza mayi yake ku Mozambique. Koma amati opyeza kuna kuti mpangoulula kuyambira ku Malawi kuti mpangoulula ndikuphani kumaso mayi ano ndi apa kumaso akuti mwanayi akagona naye amampasa soka ngati ndrama iti katwande kwacha hadide kwacha so mwana uja polinga linaso kuti akasi amaopa na kuti ndikaulula ndoti is either ineyo una ndiphedwa maso mayi abanja tani kodi banja lita kumaso akuza kuphedwa kumene ndezi machitika zimene zizozo kuti mayi ajaso asakutanda kusauza kwenda kali konse so simakakukira ku Mozambique kumene Mozambique amakaulula kuna kuti iyayi bamba akhala kupanga zimene ndafuko zazi ndiye pamene mayi aja amapanga ziganiko kuti mwana izitulize kuti ku Malawi kuti akalande chithandizo ndana zayimbira mayi ane Gadezawa kuti mayi ane Gadezawa kuti ndi akulu awo amayi amene ali ku Mozambique utunena pano ngati mwina amayi abwera ndodabwera panopa koma militi kapanga keso siyana asanatani kodi asanabwere choncho chimene apanga mayi wachisisani chonoti akangomva zona kuti bambo wakhala kupanga izi kwa ana awiriwa mayi aja nangosunga chisisi ungopanga report ku Malawi kuno kuti mwanayi ndikumtumiza koma amene amperekeze ndi bambowa amene amperekeze ndi accused woyimba mlandu uyi amene amamugwiririra kuti andi amene atamperekeza kuti nthawi imeneyo anakapangira atakambira kayi ndi mayi akunowa mayi Gadeza ane Gadeza akulu awo kuti amene amtumiza mwanayo ndino kuti inuyo muonesese kuti mupange kafukufuku mwanawiko kuti zimakhala bwanji zonse nzoti woyimba mlandu isamakani samadziwa makona ngati kwangoperekeza mwana ku Malawi ndi atapita kuno kusopano mwanayi woyimba mlandu atakamusiya mwanayi manja mwa mayiwa anamfunsa mafunso mwana uti polinga ndinaso ndi statement imene anapereka mayi ali ku Mozambique mayi awana ndi anafunsa mafunso mwana uja komanso anaita misaso wamkulu anapita kumudzi kwako kuja kuti tabwera nthawi ija kwanatsopana kuti ndikutani kodi tikufunse ni mafunso bambo ja samadani oyimba mlandu ja samadziwa kuti kuchitika ndi chani ndiye mayi zimene zimachitika ku Malawi kuno sopano chabwera tuse mwana uja ndi bambo aja amene ali victim amene amagwiririra victim amene amagwiririra uja plus oyimba mlandu apita mwanayi unolo oyimba mlandu asakudziwa kuti kodi anthu akonza upo wa mtundu wanji kapena akonza njira za mtundu wanji kuti iye yapidwe ndiye mayiwa akuna ku Malawi mayi ane anathamanga kupanga ripoti kuchani ku Bangwe after apanga interview ana awiri onseachi so zona akutibwiririra tira mayi athu atangokwatira ndani ndi oyimba mlanduwa menda fokuzira mchango ndiye apo mayi aja anapanga ripoti ku Bangwe polisi atafuza ripoti wansa polisi sana chebwe immediately anathamanga kukamukira ndani kodi oyimba mlandu kumbulesa pa station baja kupanga zonse zofunika mezi makhalira mtundu yake pamene timapita kukapangana tifayoja anaitumiza polisi then aulinde polisi ataona amene ili nkhaniyo anatitumizira kuno Richmond so pamene leo timapita kukapanga kukapanga yapoti mpuja mutamufunsa munthu ameneyi amati chani ndi ukhulupiriro wa polisi ndithu mapanga kafukufuku wanu amati chani amene ogwiririrayo munthu wogwiririrayi titamufunsa tisanalowe na imported timakanga tikucheza anangoyambaso ekankhaniyo kumafotokoza kunena kuti inetu panopa ndikutsutsika kwambiri mumtima kunena kuti ndinapanga izi zosakhala bwino koma zimene mafotokozazo nditaonanso mufailo mene timakati anamutsekulira ngati polisi edi zimalumikizana munjira ina amavomereza kuti sanalani kodi sanachite bwino ngene kuti no ineyo sitting a court zonsezi zimene mufuna kukamba zimakafoza kuti court ndimene ili mphamvu yogamula kapena munthu kumpeza olakwa kapena osalakwa koma ineyo ndikufuna kugwira ntchitoyo kuti at least chilungamo chitani kodi chioneke kolingere kuti mchitidwewo wakhala ukukula ndipo kutivuta ndatamala ndithu kukhoti nkhani ikune kuti amvedwa amugamula motani kukhoti muja ndinafotokozera kuti tinapereka timati macounts tukaunts kupena milandu iwiri wa defilement wokuzana ndi mwana wa 9 years defilement ina yokuzana ndi mwana wa 15 years kodi ndikunena pano
mulandu woyambirira wa mwana wa 9 years ampasa 11 years achero kapena kuti apite kundende akakhale moyo wake akasiye ndende kwa zaka 11. Mulandu wina umene umaodandaula nake wa mwana wa 15 years uchi ampasa 8 years achero kotero kuti zaka zonse zikwana 19. Ndiye court inaperekanso order kunena kuti mmene taperekera zilango zonsezi nzoti agwira chimodzi chikatha agwira let's say 11 years akamaliza 11 years akagwira sochani kodi 8 years ngati 19 years Chingerezi timati run consecutively. Kukhoti amatha kupereka mwayi onena kuti munthu uzilelese uzipange defend ena amapempha for amati lenient bujeni anapempha chani munthu amene zifukwa zomwe amapereka zinaye zotani zifukwa zimene anapereka zimene tinganena kuti kapena mitigating factors zinali zonena kuti iye anapempha kukhoti kunena kuti nakasi wa khoti lampeza walakwa ifeyo tinanena kuti ndi first time offender chifukwa sanapamuleko mlandu tibe umboni lonse kanapamula kumbuyomo so timafotokoza monekera ndi mlandu umene ulipo ndiye timanena kuti munthu wama kupamula mlandu komabe tinafotokoza because court inayiunikira nakasi makhoti amafuna kuti ifeyo tipereke ndondomeko zofunikira lesi aggravating factors kuti zimene zinoza kulisa mlandu ndeziti kuti court ikhale ndi nthawi yabwino yoti banje chigamulo chofunikira kapena chigamulo choyenerera monekera ndi milandu imene apalamulidwa kotero kuti amafotokoza kuna kuti amapempha court kuti ikhululukire kuti sadzapalamula so wazindikire kuti milandu imene apalamulayo ndiye kuli ikulu komanso anakwisa kuti amapempha court kuti ikhululukire komanso amene kuti zaka zake ndizochepa ndi 34 years anandi zambiri zoti achite kapena athandizire ku dziko la Malawi kotero kuti zina mwa zifukwa zimene anafotokoza zinengati zimenezo zofuna kupempha court kuti ikomere mtima kuti chilakocho chikhale chomvererako. Inu ndi amene mumazama kwambiri pa ntchito yanu makamaka nkhani ya kafukufuku mumazama ndithu kwambiri ndikufuna ndimvetse kunena kuti mukafukufuku wanu akunena kuti amapanga zimenezi chifukwa chani mukafukufuku kwapezeka kunena kuti iye zimenezi amapanga zonsezi chifukwa kuti akuti anawo zida ndi asing'anga kuna kuti achimwene ngati business yana mufuna ichite bwino ife chokugulitsa mabattery phone iyo ngana mapanga ndiye kuti mupite mukagone ndi ana anu ana ang'ono chifukwa ana ang'ono ndi amene angakuthandizireni kuti business yanu ikwere kotero kuti akuti iye amene akafotokozera kuti zinamulimbikitsa kuna kuti akatero ndi kuti zimuthandiza kotero kuti chifukwa chintidwe uwo wakhala kuchita komanso amanama kunena kuti izizo ndi amapangazo zoti mai awo anawo amadziwa akuti anapempha koma inalibodza so mapetokana ni asota for court pofuna kukhazikitsa chilungamo chenichi nafunsa kuti ndizoona kunena kuti mai anawo amadziwa kuti ndi sizoona ndimafuna kuti at least mina ndingothandizira kuti mina kuti investors kuti at least ndivere chisoni kwambiri kuti mina at least mina kuti zione kuti mai awo amatani kuti amadziwa koma in actual sense mai awo anawo samatani kuti samadziwa koma zinthu zamazipanga tonengeza kufuna panga post business yake walongosolapo kuti ilipo nthawi yomwe kuchoka 2018 kufika 2020 business inayamba kuoneka kuti kuchita bwino mmene wafotokozera iyeyo akuti sipanalibe nthawi inonse imene zinaoneka kuti business ambakuyenda m'malo mwake inopeza kukhanga business imangopitabe pansi pambali kuti asing'anga kuti apange zimenezozo munjira ina business inapange prosper ndithu mungapereke mawu otani kwa mtundu wa Malawi ndikukhulupirira ndithu kuti ntchito yogwirira mukudziwa inu wachuluka kwambiri ndikutheka kuti izi ndi zina zomwe zikumalimbikitsa anthu ochuluka kuti azikagwiririra mawu angakhale otani ngati munthu amene munauyamba mlandu mpaka kumaliza tikunena pano munthu wakalowa ku prison ndingafotokoze kunena kuti ngati Malawi tinena kuzindikira kunena kuti mchitidwe wogwirira nawo ndi mchitidwe wachabechabe si wabwino komanso tidziwe kunena kuti ngakhale anthu ena amapita muna kwa asing'anga amangoanamiza anthu aja sikuti zinthu zimagwira ntchito chifukwa ndaonera pa mkulu amene amachita kuperekera umboni mkhoti nakuti ndapangezi kuyambira 2018 mpaka na 2020 koma business mwa kuti ikwere molingana ndi mmene ankafotokozedwa ndi asing'anga mwa mwake nkangopita pansi kuti panopa ndi munthu kuti kuzoona kuti economically alibe nthawi imeneyosi mwalongosolapo kuti anawa mwana ameneyi ku Mozambique amamva kupweteka nthupi
malipoti akuchipatala kuti chani mwina condition ya anawa ndiyotani? Okay, ndifotokoza ngati lemane kunkhani za chipatala koma zikuoneka kuti mayi amene wakhala akukhala ndi anawa mayi awo ku Mozambique amafotokoza kunena kuti izizo amafotokoza chinako zitaperekedwa kunena kuti anawa anapeza ndi kachilombo ka HIV and AIDS kotero kuti amapita nawo kuchipatala kotero kuti akumana ndi treatment. Izizo zimene amandifotokozera mayiwa kotero kuti ndithu ndi zinthu zoti maybe ndinchitidoti ndithu ngokhudza ndithu zinthu zoti zikumukhudza wina aliyense kuti sizinachite mwachidule. Anawa atenga matenda awa kuchokera kwa munthu ameneyi, mkulu ameneyi. Anawa atenga matenda awa kuchokera kwa mkulu ameneyi, tikunena Amos Kumbani. Kotero kuti anawa tikunena pano molingana ndi information imene andipasa mayiwa ndiona kuti amapita nawo kuchipatala bandi amayi ake. Ngati prosecutor ndinokhutisidwa ndi chilango chomwe walandira mkulu ameneyi? Ngati prosecutor ndine wokhutisidwa chifukwa chakuti ndikuyang'ana mphamvu zimene zaperekedwa ku court imene timalowa nayo. Court imene timalowa nayo timati senior resident magistrate. Malire awo ndioti akhoza kupereka chilango chosapitirira 21 years. Molingana ndi section 14 ya timati criminal procedure evidence court. Kotero kuti ineyo ndikati ndinokhutisidwa chifukwa chimene tinapempha ku court ndiona kuti ndinapempha kuti court ifike even maximum punishment ya 21 years. Kuti pakhale ndithu the meaningful deterrence. Kuti kwa anthu ena kwa iye amene akapambana mlanduyo aphunzire kuphunziro komanso kwa anthu ena amene mwina akhoza kupambana mlandu kapena akulingalira zopambana mlandu nawo aphunzire kuti zoonadi mlandu kuti kapalamula ndikuti ifeyo lamulo igwira ntchito pa ife. Menemo ndithu ndi mmene tamvera kwa Superintendent Prescott Zuze mwayi ulipo. Ndithu iwowa ndi amene ali prosecutor wa mlandu umene wa Amos Bamus amene amagwiririra ana kuchokera chaka cha 2018. Ana amenewa wina ndi wa zaka 9 komanso wina wa zaka 15. Chigamulo chaperekedwa kuti alandira ndithu ampasa zaka 19. Zoyambirira 11 koma zinaso 8. Mukhoza kuona ndithu kuti ndi mtunda zaka 19 zomwe akagwira. Ndikutheka zimene zikuchitika makolo mathu muti kumamva kuti pena pake mwana wina akugwiriridwa kapena zikutani, musachedwe thamangani apolisi agwire ntchito. Chifukwa maperaka zimenezi ndikutheka kuti mwana uja akhoza kupasidwa matenda kumene chifukwa tikumva kuti ana amenewa tabisa ndithu ana amenewa mayina awo chifukwa cha misinkhu ndithu mukhoza kuona kuti ndi ng'ono koma ana amenewa ndithu pakumveka kuti ayamba kulandira maye ARV chifukwa kuti apasidwa matenda amenewa. Dzina langa ndi Abel Zulanga, ni mthokoze Dennis Ng'andu amene anali pa kamera. Tapeza nione ya maprogram osatira. Bye bye. Ngandi Abena Chedzanja Nkoma Begete ndine mulutsi komanso mkonzi wa program ya Amayi Tokotani pano pa Mibawa Television. Amayi komanso atsungwana tiyeni ndithu tikaneneze tikachidwa nkhanza komanso tikamva kuti wina nzathu akuchitidwa nkhanza tisasekerere kapena kukhala chete pamene nkhanza zikuchitika pakati pathu. Dzina langa ndi Aida Mwambazi, mulutsi wa program ya Tisewere. Anafe tiyeni nditengepo gawo poulula nkhanza zimene tikuchitiridwa ku school komanso malo amene tikukhala. Dzina langa ndine Yankho Kachingwe, ndimagwira ntchito konkuno ku Mibawa Television. Kukhala munthu wamkazi si chifukwa choti mundigwirire, tiye ndigwirane manja amayi abambo tonse kuthetsa nkhanza zimene zimachitika pakati pathu.